Halo guys, kembali lagi di channel Habib Faris. Jadi guys, di video kali ini kita bakal bikin prank call. Jadi kita bakal ngeprank teman-teman kita. Jadi kita temanya itu prank call. Dan pengen tahu reaksi teman-teman Nando kalau di prank pakai nomor yang tidak dikenal. Ikutin video kita terus sampai akhir ya guys. Ya, jangan di skip. Oke. Kita cari dulu. Kita bakal nelpon orang guys. Ini Kita mau nelpon. No. oh mungkin dia lagi sibuk. Teman. Ya, nggak bisa guys. Kita mau nelpon lagi guys. Yang tadi percobaan pertama itu gagal karena mungkin dia lagi sibuk. Simloro. Halo, assalamualaikum. Halo. Ini dengan siapa di mana ya? Langsung dapatin. Ini dengan siapa sih mal? Masih telepon lah. Oh iya. Oh, salah. Oke, ganti yang lain deh. Oke guys, ini korban yang ketiga. Yang ngomong. Ya kok di sini. Cek. Aku gemeteran guys. Panggilanmu sedang diangkat. Silakan tunggu. Mungkin lagi tidur orangnya. Kita telepon siapa lagi guys? Oke, ini ada korban selanjutnya yang bakal kita prank. Panggilanmu sedang diangkat. Kok dialihkan baik? Mungkin Assalamualaikum. ini jam-jam mereka tidur. Saudara. Ini ada No. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Ini saya bicara dengan saudara siapa ya? Setelah ini siapa? Anu apa ya? Aduh, perasaan. Gimana lu? Yang boleh. Halo, ini sudah kenal belum ya? Oh belum. Yang benar, udah belum? Coba ya. Assalamualaikum. Giliran udah diangkat gak bisa ngomong. Mau ngomong apa? Oke, kita bakal nelfon teman kita lagi. No. Halo? Halo, assalamualaikum. Hah? Assalamualaikum. Siapa ya? Oh, kamu emang gak nyimpen nomor aku ya? Halo? Halo. Nah ini aku teman kamu loh, waktu TK bareng. Lah. Gaji dia. Yang mana? Oke, kita mau lanjut nonton lagi. Yuk, kita biar siapa lagi? Tadi kameranya sempat mati dan kita mau telepon wanita tercantik di dunia.
Nah, saya itu. Halo, Ya, gimana? ini benar dengan saudara. Iya, betul gimana? Woi, ada yang kayak kok. Jadi gini, Mbak kemarin sempat memesan barang di Shopee ya? No, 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 no. Di Padani. Siapa sih ya? Siapa sih? Buat bulan gue ya. Halo, Assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Benar ini dengan Mbak. Iya, betul. Mohon maaf. Kemarin kan Mbaknya kan pesan barang dari Shopee. Apakah saya sih cuma mau minta konfirmasi aja kalau barang tersebut sudah dipegang oleh Mbak. Apakah sudah? Dan yang mana ya, Pak? Saya kayaknya nggak ada pesan barang deh. Yang bulan kemarin sih baru tanggal 15 apa ya? Sebentar ya, saya cek dulu. Oke, kita mau coba. Apa kamu suara dia? Iya, kita mau apa kan dipanggilnya Pak ya sebenarnya dulu ya Pak. Kita mau coba telepon lagi mbaknya. Ini mau coba telepon lagi guys. Bisa pulsa Anda tidak Oh, pulsanya habis guys. Dan ternyata video kita cukup sampai sini aja guys. Aduh. Sekian dulu video kita hari ini tuh karena pulsanya habis ya. Yang mohon maaf aja buat kalian yang kena prank tadi. Ya jangan dibawa ke hati, itu cuma buat bercandaan aja kak, oke? Ya mohon maaf dari kami. Jangan lupa subscribe ya. Subscribe, oke? Sekian dari video kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.